Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam merpati semata kandang. Alhamdulillah, sobat-sobat muda dan merpati mania, kita bisa kembali berjumpa dalam video berikutnya. Kali ini video berisi tentang nggak jadi melatih untuk saya karena hujan turun. Hujan pertama turun di lapak membuat saya tidak jadi melatih karena saya datang paling akhir. Ceritanya demikian, ketika saya datang di lapak, angin kencang, sayang saya nggak bisa membuat videonya. Angin kencang, kemudian teman-teman sudah mulai gaburan beberapa kali, dan memang mengkhawatirkan takut nanti merpatinya tidak kembali. Tak berapa lama hujan turun sangat deras sekali, kita bisa saksikan di video ini. Akibatnya kami harus lari ke tempat yang untuk berteduh ya. Ya begitulah, tolong ikuti video ini sampai selesai. Kemudian jangan lupa bagi yang belum pernah subscribe, diawali dengan klik like dulu ya, klik like, kemudian klik subscribe, kemudian jangan lupa diberi komentar. Namun bagi yang sudah subscribe cukup dengan klik like saja. Kita ikuti videonya. Hujan memang tidak hanya sekedar di lapak saja, tapi memang di lingkungan sekitar juga hujan turun. Akibatnya hanya begini nih. Ini teman-teman pada duduk di pedok. Ada yang di bawah dekat dengan merpatinya, ada yang duduk bercengkrama bergurau dengan temannya. Ini Mas Haris sebagai bakul online pegang merpati tadi ya. Ini teman yang lain si Mas Fauzan, Mas Ozan panggilannya ya. Merpati saya masih di dalam dongdang tadi yang berwarna biru, masih tertutup dengan kerodong. Kita lihat suasana di sana agak gelap ini. Ini menandakan hujan di sana lebat, kemudian berkabut di arah gaburan ya, finishan di sana. Ini gelap berkabut di batas Cakrawala itu. Kemudian ini sebelah utara pedok ini ya, sebelah utara Kalangan juga ini area pertanian, juga diguyur hujan. Tampak batang-batang padi yang mengering. Hanya duduk-duduk dan di pedok, tidak melatih. Hujan agak lama, sekitar setengah jam. Ini akan mengakibatkan jalan yang untuk gaburan mungkin nanti becek ya, juga licin. Maklum di tengah sawah, ini kan jalan di tengah sawah. Kalau sawah kebanyakan tanahnya tanah lempung, maka ketika hujan seperti ini akan menjadi licin, juga tergenang air sehingga becek. Ini suasana lagi, tambah pedoknya sudah mulai bocor ya, atapnya sudah mulai pecah. Tapi bisa berfungsi untuk berteduh sementara ya. Ini masih merpatinya juga tampak kedinginan. Yang geber juga kedinginan pula. Ini yang di atas joki gaburnya ini Mas Gepeng alias Wardan, duduk paling tinggi. Ini orang yang paling capek di
Kalangan karena harus bolak-balik pulang pergi gabur merpati ya. Kalau nggak ada Mas Fardan atau Mas Gepeng ini ya nggak ada yang gabur. Ini Bung Ray sedang bercengkrama dengan Bung Haris. Bung Haris ini dengan Bung Ray. Ini Bang Penyok yang di bawah pohon mangga ya. Ini yang kelihatan kepalanya saja ini. Oh, sambil merokok. Suasana hujan masih berlangsung. Titik-titiknya kelihatan sekali. Oh iya, nutup lales. Maaf ini jari saya nutup kamera. Iya. Nah kita lihat masih duduk-duduk di atas. Memang suasana hujan, jadi mau bagaimana? Kalau dipaksakan gabur merpatinya, nanti merpatinya nggak mau terbang, malah sakit, pulang masuk angin. Kalau sudah masuk angin repot, nanti besok nggak bisa ngeber lagi. Nah, ini masih hujan suasananya. Ketika seperti ini memang kita hanya bisa seperti ini, kumpul-kumpul saja. Tapi kami berharap mudah-mudahan hujan reda sehingga teman-teman bisa melanjutkan melatih kembali. Khusus untuk saya memutuskan untuk tidak melatih karena jalannya becek. Yang kedua, suhu udaranya juga dingin. Kasihan merpati nanti tidak balik ke Kalangan kan bahaya ya. Lebih baik ditunda, besok insya Allah masih ada waktu ya. Nah ini hujan sudah mulai reda, teman-teman sudah mulai turun lagi, sedang memilih tempat untuk menaruh dongdang. Kayaknya di bawah tempat semula itu yang sebelum hujan dipakai tanahnya agak pliket, kalau diinjak kurang enak maka bisa tidak nyaman. Kebetulan di sekitar Kalangan ini tanahnya berumput sehingga meskipun hujan tadi agak lama tidak becek. Nah, rupanya pindah tempatnya, tidak di bawah tapi di atas, pas di sebelah utara Kalangan. Ini Mas Gepeng juga sudah mulai bawa dongdang gaburnya, siap-siap untuk berangkat memulai kembali melepaskan merpati dari arah selatan, yaitu dari arah Gaburan. Ini masih ada 2 dongdang, satu punya saya itu yang kerudung biru. Hari ini saya hanya membawa 1 ekor saja atau sepasang, jantan dan betina. Itu pun merpati yang nggak bagus sih, karena merpati saya ini merpati yang dulunya terlambat latih, kemudian penakut, memang tetap berpengaruh apapun jadinya. Meskipun saya sudah mencoba untuk babuan dan sebagainya, saya lolohkan dan sebagainya, tetap saja masih penakut. Dan seandainya pakai obat-obat perangsang itu hanya sekitar ketika obat itu masih bereaksi atau jamu itu masih bereaksi. Ketika jamu itu sudah tidak bereaksi, kembali ke semula, yaitu takut, tidak mau turun sampai ke Kalangan. Ya. Ini merpati yang saya bawa itu merpati apa ya, dari terah yang nggak jelas sih. Jadi ibunya sniper tapi kurang bagus, bapaknya Sarka Junior, memang agak kurang dibandingkan dengan yang ada di terah saya itu. Merpati mania dan sobat-sobat semua, sampai di sini dulu.
Saya akan siap-siap untuk pulang ya. Jangan lupa berbakti pada orang tua. Doakan orang tua kita dengan doa Allahumma firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Jangan lupa doa-doa itu dibaca setiap hari. Minimal sehabis sholat kita baca doa itu, sehingga kita mendoakan orang tua, mendoakan diri kita 5 kali minimal. Insya Allah hidup kita akan berkah karena selalu mendapatkan ridho dari orang tua kita. Ini Mas Fardan atau Mas Gepeng sudah mulai berangkat. Hati-hati sekali karena jalannya licin dan situasinya juga becek, berair. Itu saja. Salam merpati semata kandang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.